Mira, Tome, isto funciona así. Ti conseguiste lo permiso para facerme. Os teus ollos. Oh, vale, cambiamos. Para mí, Y mis inquietudes, mis cosas que expresar y mis angustias también. Yo que non sei quen se fan todo ese tipo de documentais. Cando entrei na. Prometo. Esto non será unha estrategia tuya. Non. Eu con Fran non falei nada. Imposible. Co chico, pero. Non solo. Non digo solo. A mala leche. Pois Como veño. Vale. Debería de sempre máis fácil. Porque iso non che podo. O sea, o procedimento sería cada secuencia, ao acabar cada secuencia, facer a reflexión. Hai nesta secuencia estereotipos de xénero? On.